Rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Takulandiraniso pano pa NMS TV program imene timakhala tikumana ndi manyu muslim amene abwerera kumene ku Chisilamu ndi cholinga chofuna kuziwa mavuto komanso kuziwa zabwino zimene akumana nazo pa nthawi imene akukhala kudera pambuyo poti anabwera kumene ku Chisilamu. So lero lino tili kuzomba kwa tiye mwambo kumenenso tili pa mzikiti wina kwa Namasale ndi cholinga chofunanso kumana ndi manyu muslim ndikuona kuti kodi umoyo wawo komanso kuchokera nthawi imene analowa Chisilamu kuzafikana panopa akumana ndi mavuto anji. Ndiye apapati ndi brother wa brother choyambirira sina Ineyo ndi Clement Chikwapulu. Ndi bambo Clement Chikwapulu. Ino machokera? Ineyo ni machokera kwa Masale konkuno. Machokera kwa Masale konkuno. Okay, chabwino tithokoze zikomo kwambiri. Ndinali ndi mafunso I think awiri kapena atatu. Kunoko kuli mavuto anji pa mzikiti pano mavuto anji? Pa mzikiti pano tili ndi mavuto ochuluka koma ena mwa iyo ndi mavuto yonga ngati imamu amene wa mzikiti pano okhalira pano. Chimangidwe mzikitiwu sanapezeke imamu okhalira pa mzikiti pano. Ya mavuto amene timakumana nawo ndionera kuti kusonkhana timatha kusonkhana koma motengera kuti maimamu amatha kuchokera madera akutali pena samabwera ya achinyamata amene anaphunzitsidwa ngati maimamuwo ndoti samabwera nthawi ndi nthawi ndiye pena tipatha kukumana pena osapanga ngati msonkhano mwambo wathu wa Jumuwa sumatheka ndiye pena ndiona kuti zambiri zindoti zimativuta pathu ndionera kuti pano chimangidwe mzikitiwu mazi palibe moti kupanga ngati uzu pa nthawi ya Jumuwa kumakhala kovuta oti mazi timachita kukapempha makomo kuti atithandizire ndiye timayembekeza kuti tikapemphe kumene komazi moti asilamu kunoko poti Chisilamu changoyamba kumene kumakhala kovuta kuti atimvesese kuti tikupempha mazi okhudzana ndi kuchalichi ndiye zimakhala zovuta kwambiri kuti tipeze mazi amenewo moti nthawi zambiri timatha kupanga mwambo wathu wa Jumuwa osapanga uzu motengera mazi tilibe. Ndikufotoza kuti kuno Chisilamu changoyamba kumene pali anthu ena amene amatenga ngati Chisilamu ndiona kuti mwina machitika pa tikalowa Chisilamu pali zolandira kuti tizikalandira ndi anthu ngati amenewo tinali nawo ambiri ena amba kupatuka kumapita machalichi mwina kuti azikasonkhana nawo kumeneko. Mai mwasala bwanji? Choyambirira zina anu jandino ndani? Ndine Agnes Jangia. Mwina mungatifotokozere kunena kuti vuto limeneli lakusowa kwa shekhe pa mzikiti amene kupempheresani ngakhale kuphunzira madrasa lakukhuzani motani? Vuto limeneli latikhuza kwambiri pozindikira kuti panopa tilipo anthu ambiri oyenera kupemphera pa jamaa ino ya Pamasale koma chifukwa cha kusowa shehe kumapezeka kuti mwina tabwera anthu ambiri kuti tipemphere koma timalephera timabwerera. Nje lero ngakhale anthu abwera lero kwanali oyeseka koma ambiri tilipo 70 chakuti amene tili pano. Okay, chabwino. Mwina kumbali ya ino ngati khale kusa ndi ana madrasa mungafune motani makamaka kuti ana amenewa adaphunzira zachipembedzo? Ineyo ningafune kwambiri chifukwa ana ambiri ndi ang'ono amene tinawo mu Chisilamu timaziwa kuti mwana akakhala wang'ono samavuta kuyankhula. Amenewo shehe atapezeka kuti atha kutifikira pano zikhoza kukhala zabwino. Ana azakhala Asilamu azakhala ochita bwino ndiponso tizakhala olemekezeka ife makolo. Zikomo kwambiri. Pambuyo pa zonsezo mwina chilipo chinthu chinaso chimene mungapemphe kwa Malawi amene akutionera ndiyena akeso amene ali ndi kuthekera kuthandiza zachipembedzo zimenezi? Ife tikupempha monga ife Asilamu tinamangiridwa mzikiti uwu ndioti mutitumizire shehe azitiswalisa komanso ana madrasa aphunzire mokwanira. Zikomo kwambiri. Mmene monso ndi mmene afotokozera mayiwa makamaka kufotokoza za mavuto amene akumana nawo kuno mmenewa akufunikira kwambiri maphunziro amene wako komanso akufunikira zinthu zosiyanasiyana